Cyn unrhyw ymarfer, mae'n bwysig da chi'n crysu fyny, so dilynwch fi. So, rhedeg ar y fan. Da iawn. Ar y deg, gwan. Cofiwch, cnesu fyny yda ni. Da iawn. Newid dwan i wneud seren. Ardderchog. Reit, slofi lawr. Mestyn y cefn. Agor allan. Ar y deg. Byddwn ni'n gwneud yr ymarferion 12 weithiau fel da ni'n mynd ymlaen, a mae yna 4 ymarfer eto heddiw. A ni, gwych. Reit allan y mestyn, tu fewn, a tu allan y coesau. Da iawn, a newid dwan. A syth i'r ymarfer cynta, gael ar y pwysau, pwysau ar y ysgwyddau, dilynwch fi, lawr, gwthio fyny, da iawn. 12 weithiau. 2 a gwthio fyny ar y top, reit i lawr, gwthio fyny ar y top, 5, reit i lawr, 6, 7, da iawn, dalwch ati, 8, cofiwch, gorffwys rhywbryd da chi angen, 10, da arall, cofiwch, gwch chi orffwys rhywbryd da chi isio, 12, da iawn, lawr at yr ymarfer nesa, dilynwch fi, fyny, 2, 3, 4, da iawn, dalwch ati, cyhyrau'n llosgi wan, dyna da ni isio, dalwch ati, 9, 10, da arall, 11, 12, da iawn. Syth i fyny fan i'r ymarfer nesa. Lawr. 1. 2. Da iawn. Techneg da bob tro. Na ni, da iawn. Dalwch ati. Neud yn gret. 6. 7. Gwasgu ar y top. 8. Teimlo'r cyhyrau'n gweithio. Gret. Da iawn. Da arall, 11, ond i'r gweithio'n hon, 12, cyhyrau'n llosgi, gorffwys, syth i'r ymarfer nesa, hon, da ni'n mynd allan ac i fyny. 2, i fyny ac allan, cefn yn syth, gen i fyny. Da iawn. Meddwl am y techneg, ydy o'n gywir? Chi orffwys rhywbryd da chi angen. 9, da iawn. 10, 10, 11, 11, hon i'r dwytha, 12, 12, da iawn. Os ydych chi'n neud yr ymarfer yna, am 20 munud, cyfri faint weithiau da chi'n mynd rownd yn yr 20 munud, a trio curo fo tro nesa. Eto, mae'n bwysig ar ôl bob un ymarfer bod ni'n cnesu lawr. So dilynwch fi eto, rhan cynta, gwest y cyffwrdd yr ysgwydd, da, 1, da iawn, newid drosodd. 2 ac 1. Breichio syth ymlaen. I ymestyn y cyhyrau'r cefn. Gwthio allan a dalo. Da iawn, breichio tu ôl y cefn. 2, 1, da iawn. Ymestyn y tu fewn a tu allan y coesa. Newid ochr. A dal, eto'n gyffyrddus. Da iawn, gael y gadar, ymestyn blaen y coesau, da iawn, newid drosodd, gael y droed, da iawn, gret. Wanewch yr ymarfer yma, 3 gwaith yr wsos, bwyta'n iach, a mi gwch chi corff gwych.